cité devienne un chemin sacré, car l'amour du voisin nous apprend à aimer. Je soif que l'on réduise les frontières, créer de ponts solides, bâtir un avenir où la confiance inaltérable devient et réside. Je soif que la justice, trop souvent dévoyée, inégale, cesse de favoriser certains pour punir les âmes loyales. Pour être juste, elle ne doit pas être aveugle et pure, ni juger que le fait sans aucune rancune obscure. Je soif que le passé s'émancipe pas. J'ai des frères au-delà des frontières, pas besoin d'un même sang. Quand les battements du cœur est les mêmes, nos récits ne sont pas faits des mêmes mots-clés, mais nos douleurs se reconnaissent. Longtemps, on s'est croisés sans se voir, guidés par des échos plus que par des visages, avant de regarder autrement que par ce qui se disait à distance. Puis, on a compris qu'ensemble, le voix bas se porte plus loin, quand on cesse d'additionner les torts et qu'on commence à lire les chemins devant nous. Les droits ne sont pas des projectiles, ils n'atteignent. You, yes, you who scroll endlessly, who press share without thinking. Do you know that every click is a word, an action, an impact? And that by relaying without checking, you take a position, even without meaning to. You think you are sharing a truth, but sometimes you are spreading a trap, constructed to manipulate you, not by a loved one, but by invisible hands that rely on your negligence, your emotion, your anger. They offer you shocking headlines, vague stories, fabricated images, and you, without perspective, spread fear, division, hatred. And while you share Et bien sûr l'on doutait de tout ce qu'on attend, si nos oreilles devenaient filtres et pas tremplins. Si l'on fermait la porte aux mots malveillants, laissant les rumeurs s'éteindre faibles et sans lendemain. Et si l'on prenait les temps, enfin les temps d'analyser, plutôt que de courir sans frein à relayer. Si l'on choisissait les silences pour réfléchir, on éviterait tant de murs, tant de cœurs à déchirer. Car aujourd'hui un simple commentaire peut frapper plus fort tel un coup de fer. Un mot mal placé est une lumière déformée et la paix s'efface balayée. La crise due au conflit frappe à la porte. Elle n'est pas une visite amicale. Elle brise le verre et fait trembler les murs de notre avenir. Dans l'urgence ouverte, quand les ciels se déchirent, un vent de panique nous souffle, crie, réagit et conspire. Elle arrive sans prévenir. Une impulsion qu'on n'arrive pas à contrôler, un stress qui s'impose tel une ombre qui s'installe dans l'espace de nos vies. La peur nous chuchote, regarde l'inconnu, c'est terrifiant. Elle déforme les faits et sème la terreur. Soudain, en pleine crise, nos esprits ne deviennent que des chants de regrets et de frustration. Puis vient la colère. Cette étincelle. Nos émotions ne jaillissent pas du néant. Elles portent les cicatrices de nos histoires. La guerre gravée dans nos mémoires. Les cris perdus, les visages arrachés au temps. La violence d'hier nous traverse encore. Elle loge dans nos veines comme une écho tenace. Chaque perte, chaque tombe, chaque corps alimente en nous le feu que rien n'efface. Alors au détour des mots, des gestes, des regards, nous explosons non pas par hasard, mais parce que nos blessures parlent à notre place. Et l'impulsif devient notre dernier masque. Quand l'esprit chancelle, l'impulsion domine. La colère gronde, la haine s'illumine. On cherche. Everything changed when conflict erected walls, when the crisis shattered our most secure points of reference. Then reason faded, leaving emotions to reign supreme. Amid the clash of weapons and flight, our judgments became blurred, and our hearts, devastated, began to strike blindly.
Memory offers me its velvet glove. Anger tightens my fist, urges me. Sur la rue froide, un enfant rescapé, ballotté par des vagues de conflit, le poids du chaos sur ses épaules. Il a vu la peur, la haine déchirer les cœurs, senti la colère brûler comme un feu qui déchire, le désir de vengeance gronder en lui, prêt à éclater, prêt à tout briser. Son slam et sa voix, son cri contre la douleur, contre la peur qui serre la... Déplier les fers de nos divisions pour forger l'unité d'une volonté commune, l'unité de nos cœurs et de nos esprits. Nous sommes les enfants d'une même terre, des racines qui plongent dans une même boue sacrée. Les pieds nus fouleront le même sol, le maître trempé se mêleront dans une même eau comme le fleuve qui s'unissent avant d'embrasser la mer. Ne laissons pas les histoires malmenées, manipulées, s'aimer la discorde comme on sème des graines de haine. Car tout ce que nous avons, c'est cet instant fragile, la possibilité d'écrire ensemble sur une page vierge un récit d'unité, d'espérance, de renaissance. Le pouvoir pris par les uns oublié des autres ne doit pas être une forteresse. Interests of those who conceal their negligence. Our suffering for them is only collateral damage. A speck of dust raised by the march of the powerful. Priorities misplaced. People are displaced. Hearts become frantic compasses in a field of magnets. To those who have left their homes and embarked on a journey of no return, we bear the weight of decisions never chosen, of paths laid out by other hands. Displacement is never a dream. It is a story of survival, a step taken into the unknown with the memory of home behind. The world I want to see has more people who open their homes to others. Avez-vous entendu le bruit de la terre tremblant sous les pas des fuyants, le bruit de feuilles mortes derrière les migrants? Les avez-vous entendus? Le bruit du vide après le passage des exilés, le vent du chaos derrière les déplacés, leur souffle coupé par la peur et la fatigue, l'avez-vous senti? Leur peur. Les avez-vous vus? Leurs visages livides, vidés de toute joie, leurs jambes tremblantes n'étaient non plus que par la foi. C'est le mal en chair. Une petite phrase qui cause mille morts et qui nous fait saigner. Nos lacs deviennent lave, on s'érue, on s'écrase. Une petite phrase et la mort vient régner. Quand la peur nous habite et nous écrase haut et fort, chaque différence hérite des cicatrices que l'on croyait disparues. Bienvenue dans un monde où le plus fort piétine le plus fragile, où l'on appelle ça la loi de la jungle, c'est l'ordre naturel. Ici, l'empathie s'endort dans un tiroir poussiéreux. La justice se fissure comme la glace sous nos pas, le mal devient normal et la vérité diabolisée. À force de naviguer dans ce brouillard, on finit par ne plus rien ressentir. Plus rien. Et c'est ça le pire. I
remain whole, even when you stand beside me. They called you refugee, immigrant, victim, as if words could erase your purse, your sleep, your need for safety. You crossed borders not to take what was never yours, but to protect your breath when everything was collapsing.